Sakantiko chaksoenga angni ia video-na. Da·al ian Arunachal Pradesh-chi re·angoni re·baplenba chinga ia biapko changsa nitaengjok. Ian just uan sing gopram ong·anakon, ia soldier-rangni gopram. Aro adita biaprangko chinga nitaengjok. Iako chinga nienba, anga na·simangnaba nisokatna sienga, niangpabomo. Da·o chingni napangchenggipa biapko nisokatna gate-oni. Ian mikkang ong·a, gate-oni ian chinga napangjok da·o. Matpet sulsul nisokatna ka·gen angane. Ia side-rangchi sulsul tarie dongipa noksarang donga. Uno bang·en tarie dona dingtang dingtang daka rikani niamrangko bisongni haida manigiparang maiba Isolrang ong·akon mo. Uni manigipa Isolrang ong·na nanga. Iarangko bisong tarie dona. Haida mitamrang gisik ra·na tarie dongipa noksarang. Ia gimikkon see donachim mo, maidakgipa mingrapako see donachim, indiba anga gimikkode name dake anga nisokatna man·jaengjok. Ia gimikchian mo indake noksarang tarie dona. Photo ka·na okamatenga, photo ka·na. Chingni bakba group-rang photo ka·na kena. Ian step-o ne, step-o an first photo ka·tokenga. Ian chingni group-rang, bakba group-rang. Da·ode nokningchi napajok ian gopramnakon ian. Ia, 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 ia. Inda Lowing Memories. Jaswant Singh gipana. Ia, babu photo ka·china aganenga, photo ka·kuna anga biko. Biko video-ba ka·jojolainok, photo ka·an baksa. Ka·at man·jok, bina phone-ko on·pilatenga. Ode ia chingko niangtaiskanok, ia chi bini maibako photo-rang donga, ia photo. Ikon ia maikai army ine agangenkon, army-ni riddle ong·achimkon ia mo. Jekon a·songna dakgrikgipa ine agangen, warachakgipa. Ian mo, ian gimikko bawale nienba nisokatengjok bawale. Ga·su chekaia iarangba, Reverend ming Secretary. Ian iaba dingtangmancha gopram maibakon tarie dona mo iarang. Iaba photo ka·enga. Ia biaprang silsile tarie dona ua. Biaprangde dingtangtelaia Arunachal Pradesh-ode mo. Shillong Gate, bol, habi-jabi dakgiparang gimikan scenery-de namtelaia. Ia ka·ma gate-ko nikatengachim. Ia dobaenba, ia kosakchi dobaenba. Ia gitan dike dobajok chinga. Ianona da·o i·baska ia. Ian photo ka·tokenga. Ia tower line. Ia step-anchim ia gitan dike da·si gate-ta dobaen step-ko doangenba napange. Aro chinga nia matchotenba re·baplengaha. Ian chinga dikdiksa somaiko jakkalenba ia biapko nina gita chinga somaiko jakkaljok. Nisoenggipa sakantiko mitela, sakantinan songnipate ong·kuchina.